Hup. Dari mana, Dan? Patroli gua. Patroli nggak ngomong-ngomong. Ngomong ngobrol mulu berdua. Lagi asik-asiknya Dan kemar. Lu ngobrol berdua, mana kopinya lu? Kopi dulu, ya, kopi. Iya, kopinya kagak ada lagi. Udah gua aja yang bikinin. Yeh. Kalau gitu. Tenang aja lu, dia duduk ngobrol sini. Aduh, boleh juga ini. Macam-macam ya punya dandur kayak gini. Kemarin gua dikerjain nih. Sekarang gantian gua kerjain. Kopi, pakai garam. Tuh. Set, asin. Ya, lagi. Isi dulu pelurunya. Ya, habis tuh. Hei, kopi. Deh. Tuh, kopi udah jadi, lu minum dah. Waduh, Baik benar. enak banget ini Dandru. Jarang-jarang ini Dandru kenangin apaan, Bang? lagi ulang tahun. Oh, lagi ulang tahun. Ada Lah. aja. Set deh. Lalu nih ngomong-ngomong, gua pengen kencing. Ah, beser amat. Tahu dingin-dingin begini, Ya, kan? gila. Nah, tuh lu minum kopi. Iya, siap dah kalau gitu. Dandru tumbenan ini baik banget sama kita. Dibikin kopi, set. Anget banget lagi. Set. Aduh, seger. Hujan-hujan ya dibuatin kopi ya. Set, Aduh. bukan main. Bang, biasanya nih kalau orang tiba-tiba baik begini kudu kita inin dulu nih. Kita selidikin dulu. Kita kan satuan anggota pengamanan. Ya, Kudu benar-benar nih. Cobain aja dulu nih. coba tes. Set deh. Saya ngetes ini. Iya. Lah kalau keracunan mati saya duluan. Kan lu duluan. Ah deh. Heh, asin bener. Set, Dandru ngerjain berarti ini. Sial bener. Gantian nih saya yang nyeduin nih. Iya. Udah, buat ya. Nanti kita kerjain. Kita kerjain balik. Ya, Bang. Aduh, panas amat ini. Gantian. Kita bikin lebih bejat. Lebih bejat lagi. Tahu nggak isinya apaan? Apaan? Tai kering di sini. Manis bener kayaknya. Nah, biarin Dander belum datang lagi. Belum. Ntar lagi masih toilet. Oh, masih di toilet. Beser amat itu orang. Kayaknya mah kena angin duduk tuh orang ja. Set, angin duduk dikerik. Ya, ilah biru. Aduh. Pokoknya mah kita nungguin aja nih. Ya. Mana ini Dandru? Ayo. Tuh. Lah, kopi dia ada dua jadinya. Set, Set. ini mah Spesial. khusus banget ini spesial buat Dandru. Masalah, bisa aja lu berdua. Saya mah kopi juga buat berdua dan Gua cobain nih. cobain Masih dah. panas. ya Wah, kan? cobain. Wah, Set. Apa kabar ini? Kena lo.